El Kriya Yoga es una ciencia de la respiración correcta. Al inhalar de forma apropiada, cuando la calma desciende, el devoto permanece en pleno gozo y percibe las tres cualidades divinas: el sonido divino, la luz divina y la vibración divina. La Biblia dice: en el principio era el verbo, y el verbo estaba en Dios, y el verbo era Dios. En este versículo, el verbo significa el sonido divino. Juan 1:1. Cuando un devoto está en meditación profunda, escucha sonidos. El sonido puede ser un zumbido, un susurro, un estruendo, un rugido, el sonido de una campana de iglesia y gran variedad de sonidos. Cuando un devoto escucha cualquiera de estos sonidos absorbentes, este es llamado el sonido Om. El cuerpo humano es un microcosmos y el sonido del motor del cosmos es Om. Shabda Brahma. Om es Dios. En el Bhagavad Gita 10:25, Dios dice: Giram asmikam aksharam, lo que significa que, en medio del sonido, yo me manifiesto en el Om. El cuerpo causal de un ser humano es A, el cuerpo astral es U y el cuerpo burdo es M. En las escrituras está escrito: Omkarasya Brahma Rshi Gayatri Chanda Agni Devataha Sarva Karma Arambe Viniyogaha. Lo que significa que el Om llega y se expresa antes de que pensemos algo, hablemos algo o hagamos alguna acción. Antes de que sintamos el hambre, el A sin forma de inspiración de hambre, el A sin forma da inspiración de hambre desde el vacío. Entonces, en nuestro cerebro, cuerpo astral, U, percibimos nuestra hambre. A través del cerebro, en el estómago, percibimos y sentimos esa hambre. Pero nuestra hambre no puede ser satisfecha hasta que nuestro cuerpo burdo, diga a través de la boca: tengo hambre. Así que nuestro cuerpo causal es A, nuestro cuerpo astral es U y nuestro cuerpo burdo es M. El conjunto de estos tres cuerpos es Om. Por lo tanto, cualquier acción o pensamiento, bueno o malo, que llega a través de nuestra mente y es expresado, es Om. Cualquier sonido verbal o mundano es la suma del Om, pero no podemos percibir esto hasta que no vayamos donde una persona verdaderamente realizada y obtengamos la técnica para oír el sonido Om. Mediante el poder de un maestro realizado de Kriya Yoga, cualquier persona puede percibir ese sonido divino en un corto periodo de tiempo. La suma de la totalidad del mundo es Om. Mientras más profundamente medite una persona, más podrá ella escuchar el sonido de manera constante, aún en la diversidad. Cuando el devoto abstrae sus sentidos del centro cóccigeo y, a través de un proceso gradual, llega al reino de Dios en la pituitaria, él se funde en el estado de supraconciencia, se eleva más allá del cuerpo burdo y automáticamente oye el sonido Om en todos los centros de la columna vertebral. De acuerdo con muchos yogis, usted debe entonar Om en cada uno de los 6 centros espinales, desde arriba hasta abajo. Pero cuando usted oye el sonido de forma constante en cada centro sin presionar sus oídos, usted está fundido en Dios. Y por lo tanto no se requiere cantar Om en cada centro, puesto que usted ya está en el medio del sonido. Cuando Dios creó el universo, el poder creativo fue el sonido, Om, y su primera creación fue el vacío. Es en el vacío donde el sonido Om se oye con claridad. Existen 5 vacíos en la cabeza por encima del centro cervical. A partir del centro cervical, los centros del vacío son Chidakash, Parakash, Taharakash, Atmakash y Mahakash. En la médula oblonga, el devoto solo siente el sonido. El sonido viene del vacío. En las escrituras se dice: Indriyanam, Manataha, Mananatastu, Maruta Marutastu, Layanataha, Salayan Dam Asrita. La mente es el amo de los teléfonos de los 5 sentidos y el amo de la mente es la respiración. Controlar la respiración es controlar la mente. Por medio del control de la respiración y del dominio de la respiración, usted puede obtener calma. La calma es comunión con Dios. En ese estado usted puede oír el sonido Om constante. En el Akash, el vacío, usted está sintiendo la vibración divina.
viendo la luz divina y escuchando el sonido divino. Estos fluyen hacia abajo, desde la cima hasta la base. Usted está en alegría, paz y bienaventuranza. En el estado sin forma, estado de vacío, usted escucha el sonido divino Om extremo. En esta etapa, su limitado cuerpo se transforma y usted está en su cuerpo ilimitado en el estado de supraconciencia, para basta. Y usted escucha el sonido divino y melodioso, ve la luz divina, siente la vibración divina y disfruta en el néctar divino. El Mundaka Upanishad dice, Brahma Veda Brahmaiva Bhavati. El conocedor de Brahman se convierte en Brahman. Aquello que es omnipresente es Brahman. Cualquier voz o sonido que usted escuche es la voz de Dios. Y esa voz es la suma del Om. Eso es todo. Muchas gracias, Ricardo Baba, por compartir. Entonces son fragmentos de El Yoga del Bhagavad Gita, escrito por Paramahansa Yogananda. Capítulo 4 leíste, ¿no? Un fragmento del capítulo 4. Bueno, muchas gracias. Today, what you read is about Om. Lo que se ha leído es sobre el Om, about the Om. Om is the primordial sound. Om es el sonido primordial. ¿Se está oyendo bien, más o menos? Ok. Gracias. In the Bible, John 1:1, it En la mentions Biblia se menciona en Juan 1:1. in the beginning there was Word, En el principio era, en español se dice era el verbo. En inglés it was the word, era la palabra, pero en español, en la Biblia se dice era el verbo. the Word was with God, El verbo estaba con Dios the Word was God. y el verbo Word era Dios. is God. Word El verbo is God. es Dios. In Hinduism, we refer to that word as Om. En el hinduismo nos referimos a esa palabra, a ese verbo como Om. You can have a little more distance between the mouth and the mic. It's distorting, so thank you. So in Christianity, you may refer to that as Amen. En la cristiandad nos podemos referir a este verbo o esta palabra como amén. It's the same primordial sound. Se trata del mismo sonido primordial. The sound is the sound of the creation itself. El sonido es el sonido de la creación misma. When a child cries, Cuando llora, mother sings to the child to calm the child. cuando llora un niño o un bebé, la madre le canta para calmarlo. Listening to the mother's voice, the child becomes calm. Al escuchar la voz de la madre, se calma el niño o la niña. So this sound that we call as Om is the sound of the divine itself. Y este sonido que llamamos Om es el sonido de la divinidad misma. So Guruji was saying that this is the sound of the divine for his children, her children, that is we. Guruji nos estaba diciendo ahí que este sonido es el sonido de la divinidad llamando a sus hijos, a sus niños. So listening to the sound, the mind can be calm. Así que al escuchar este sonido se puede calmar la mente.
So in Yoga Sutra of Patanjali, En los Yoga Sutras de Patanjali, Ishvara Pranidhanat Va, that means surrender to God. estos términos en sánscrito significan entrega a Dios. So it has mentioned that surrendering to God is one way to get to that samadhi state or to the ultimate state. Se ha mencionado que la entrega es una vía que permite llegar al estado de samadhi o al estado de la divinidad. And as the next sutras, it defines what is Ishvara. Y en las siguientes sutras se define qué significa Ishvara. In Ishvara, all the knowledge resides. En Ishvara reside todo el conocimiento. He is free from all negativities, or free from impressions of any karma, Y se impressions está of libre, any impurities. So se está libre de toda negatividad, de todas las impresiones de karma, de toda impureza. yeah, he's free from karma, he's free from the fruits of karma, he's free from any negativities. He is the omniscience. Está libre de karma, libre de todas las impresiones del karma, de todas las impurezas. He is the eternal Guru. Es omnisciente y es el Gurú eterno. He is represented as Om. Y se lo representa como Om. Tasya Vachakaha Pranavaha. That means he is represented as Om. Y esto que acabo de mencionar, Swamiji, en sánscrito quiere decir se lo representa como Om. And in the next sutra he says, Tat Japaha Tadartha Bhavanam. One has to meditate on that sound. Do the japa. Y en el siguiente sutra nos dice Patanjali, se debe meditar en ese sonido con la mala, el japa. Japa means chanting. And Japa significa japaha, that to chant. And how to chant? Tadartha bhavanam, knowing the meaning of it. ¿Y cómo se debe recitar? Con conciencia del significado del mantra. So what is the meaning of that mantra? As we mentioned earlier, this mantra or this Om sound is God itself. ¿Y cuál es el significado de este mantra, de este sonido que estamos mencionando? Om, pues es Dios mismo. God is love, God is peace, God is joy. Dios es amor, Dios es paz y Dios es gozo. God is the ultimate joy. Dios es el gozo último. So with that meaning, the sound Om is nothing but that absolute God, absolute bliss, absolute joy, absolute love, absolute peace within. Meditate. I didn't memorize all of that. It's okay. Can you repeat it? With that sound, God is When joy, God. we meditate on that sound, we have to remember its meaning. Cuando meditamos en este sonido, tenemos que recordar su significado. The meaning is God is this sound. Y el significado es Dios es el sonido. God is that absolute one.
Dios es el absoluto único. God is bliss. Dios es gozo. God is love. Dios es amor. God is peace. Dios es paz. How to do the japa? ¿Cómo hacer la práctica de recitar el mantra con el mala? Hacer japa. So the japa or the chanting is to be done in one can do it in many ways. Se puede hacer de varias maneras. Chanting vocally, Enunciando de manera audible or chanting just moving the lips, not much sound coming out. o con ningún sonido o muy poquito sonido, pero sí con el movimiento de los labios también, Or chanting mentally. o mentalmente. But in Kriya, we chant Om by just listening to that inner sound. Pero en Kriya recitamos el Om sencillamente escuchando el sonido interior, Watching breath. observando la respiración. So there is something called Ajapa Gayatri, or Ajapa means not really chanting, but it is a chanting. Es una recitación que se llama no japa, sino ajapa, que es realmente no recitar. Ajapa Gayatri is nothing but watching breath, listening to the inner sound. Ajapa Gayatri o Gatri. Is it Gatri or Gayatri? Gayatri, Ajapa Gayatri. Ok, Ajapa Gayatri es tan solo escuchar el sonido. Esa manera de recitar es solo escuchar el sonido. So in Kriya, those who are practicing Kriya, you are listening to that sound Quienes practican Kriya escuchan el sonido, while watching your breath. mientras que se observa la respiración. And internally feeling that this sound that I'm hearing is nothing but God. Percibiendo, sintiendo, experimentando que el sonido que se escucha no es sino Dios. Feeling that the divine is singing for me to be one with the divine. Pensando que la divinidad está cantándome para hacerme uno con la divinidad. As the child stops crying, becomes calm when it listens to the mother's song, Cuando el niño o la niña deja de llorar al escuchar la canción de la madre, as we listen to that inner sound, mind becomes calm. de la misma manera, al escuchar nosotros ese sonido interior, la mente se calma. So listen to that inner sound more and more as you watch your breath. Así que escuchemos cada vez más este sonido interior mientras que observamos la respiración. In the Mandukya Upanishad, En el Mandukya Upanishad, this Om is described in detail. se describe en detalle el Om. Om is made up of 3 letters, A, U, Mu. Consta de 3 letras en el alfabeto occidental, A, U, M. So when you open your mouth, Ah, and Al when you abrir la close boca, your mouth, mm, hay A, y cuando se termina, se cierra la boca y es M. in between all other sounds. Y entre lo uno y lo otro existen, se dan todos los sonidos. So closing the mouth and opening the mouth, that's A and Ma, in between all other letters. So it is a complete
list of all the syllables, all the sounds that can come out. De manera que en esa enunciación que va desde la apertura en el fondo de la garganta del A hasta el cierre de la boca con la M, dice Swamiji, existen todos los sonidos posibles. So Om in itself contains all the sounds. Por lo cual se dice que el Om contiene todos los sonidos. The Mandukya Upanishads, they describe these three letters, A, O, Ma, in El such a way Mandukya that Upanishad describe estas tres letras, estos tres sonidos, de tal manera que they relate these three letters to three states of our daily life. se relacionan estas tres letras o estos tres sonidos con What are the three aspectos states de la of vida, con aspectos de la vida diaria. ¿Y cuáles son estos tres aspectos de la vida diaria? So we are wakeful, La vigilia, cuando estamos despiertos, we are now listening to something. estamos escuchando algo. So this wakeful state, all the sense organs, the body is active, wakeful state. En ese estado de vigilia, todos los órganos de los sentidos, el cuerpo entero, están activos. And when we lie down, the body is not active, but the mind may be active. We may be dreaming. So that is Cuando nos- another state. Otro estado es cuando nos reclinamos o nos acostamos, puede que el cuerpo se relaje, pero la mente permanece activa. And when we get to deep sleep, where there is no dream or anything, very calm state, we are not even aware of our own body or mind. That deep state is the third state. Y cuando alcanzamos el tercer estado, ese estado es el del sueño profundo, en donde no hay actividad mental, Is related to the wakeful state, U is related to dream state, related to deep sleep state. entonces la A está relacionada con el estado de vigilia, la U está relacionada, so the A with the wakeful state, the U is related to, Dream state. la U está relacionada con el estado del sueño, and the last one, the M, the sound, to is deep related- sleep state. y el sonido de la M o el M está relacionado con el llamado sueño profundo. And all these three states, behind that, one state which is untouched by that, we call as Turiya. Y detrás de estos tres estados hay un solo estado único, que es el que se llama Surya, Turiya. Turiya. That's T, You as- are, yeah, T-U-R-A, yeah. R-I. Turiya. Turiya. Y-A. El estado Turiya, T-U-R-I-Y de yuca, A, Turiya. That's the fourth state, you can say. Que podríamos considerar como el cuarto estado. So when we say Oma or Om, and there is at the end there is silence, and that silence is represented as this fourth state. Cuando se pronuncia el Om, luego del cual viene un silencio, ese silencio representa ese cuarto estado. In that silence, the sounds are coming. Oma. En el silencio se producen estos sonidos. And the sound ultimately merges in that silence, disappears in that silence. El sonido, en últimas, se funde con ese silencio, desaparece en ese silencio.
these three letters are also related to three bodies. Estas tres letras o tres sonidos también están relacionadas con los tres cuerpos o con tres cuerpos. We have physical body, El cuerpo físico, we have subtle body, el cuerpo sutil, subtle body consisting of our mind, intellect, ego, the sense organs, que consiste en la mente, el intelecto, el ego y los órganos de los sentidos, ese cuerpo sutil. and the third one is the causal body. The Y cause con of el, this I'm sorry, go ahead. causal body, the cause of this existence itself, the body itself. Y el tercer sonido es también relacionado con un cuerpo y es el cuerpo causa, que es el que está detrás. So avuma is related to gross body or physical body, subtle body, and the causal body. De esta manera, el sonido del Om está relacionado también con los tres cuerpos mencionados, el cuerpo físico, el cuerpo astral o sutil y el cuerpo causal. In the Mandukya Upanishad, these things are described in detail. El Mandukya Upanishad describe estos aspectos en detalle. If you want to know more about it, I would recommend you to listen to talks from Swami Sarvapriyanandaji of Vedanta Society of New York on Mandukya Upanishad. There are 4 discourses on it. Si desean conocer más información al respecto, les recomiendo escuchar las charlas del Swami Sarvapriyananda Sarvapriyananda of what Vedanta society? Society of New York. De la Sociedad Vedanta de Nueva York, They are from Ramakrishna Mission. de la Misión Ramakrishna Mission. Es miembro de esta organización, este Swami. Y él, he has recorded these explanations. Yes, in detail. There are 4 discourses on this Mandukya Upanishad. It's a wonderful talk, so I would encourage people to listen to that talk. Este Swami ha grabado en 4 sesiones sus interpretaciones de este sonido según el Mandukya Upanishad y lo recomienda muchísimo Swami. But the talk is in English, so I don't know how. We can try to translate that. We've done that before with Guruji's talks. Él dice, pero está en inglés. Yo le estoy diciendo que pues hemos traducido bastantes charlas de Guruji. Se podría pensar en hacerlo. And if you have the book called Path of Knowledge, book written by Guruji, si se tiene la obra de Guruji, The Path of Knowledge, el camino del conocimiento, on Tattva Bodha, sobre el Tattva Bodha. So Tattva Bodha, the title is Path of Knowledge. Book que tiene como título El camino del conocimiento, The Path of Knowledge. In that book, Guruji has described all these 3 states, 3 bodies, and things like that. Many other terms that we normally use in our talk. Those terms are very well described. Ahí se describen el sonido con relación a los 3 cuerpos y lo que se ha mencionado. There is somebody asking if you could write down, or Gustavo could write down in the chat window, the name of that Swami. Se ha pedido que alguien escriba en el chat el nombre del Swami. Gustavo, tal vez. ¿Lo podríamos repetir, por favor? Could you please repeat the name of the Swami? Just write Sarva. Lo está escribiendo en el chat. Yeah, that's there.
Swami Sarvapriyananda. Ahí lo Yes. escribió. From Vedanta Society of New York. De la Sociedad Vedanta de Nueva York. Vedanta Society of New York. Mandukya Upanishad. Mandukya Upanishad. El Upanishad Mandukya. And this Upanishad has just 12 verses. Esta obra, Mandukya Upanishad, consta únicamente de 12 versos. It's a small Upanishad, but it Es is un a Upanishad. very... It's a small Upanishad consisting of 12 verses, but it's very, very highly recommended. One Es who un Upanishad. studies... Sorry, you can translate. Okay, we have to find a rhythm. I'm interrupting you, and No so problem, no problem, I'm no sorry. No problem. Dice que es un Upanishad bien cortico, consta solamente de 12 versos, pero lo recomienda muchísimo. So there is a story behind it. When Hanuman asked Rama about spiritual living, Y hay un relato que está detrás de esta obra, cuando Hanuman, el dios mono, le preguntó a Rama sobre la vida espiritual. Rama told Hanuman that you study Mandukya Upanishad. La respuesta de Rama fue, debes estudiar este Upanishad, el Mandukya Upanishad. If one cannot understand Mandukya Upanishad, then they can study other 108 Upanishads. If you can understand it, then you can study the other 108 Upanishads. If you cannot understand and cannot. realize the God, then they can Then study you have to other go through. Upanishads. Si uno no puede estudiar este Mandukya Upanishad y realizar la divinidad, entonces puede dedicarse a estudiar los otros 108 Upanishads, dice. So that 12 verses itself is so compact, and if one understands that, that itself can give liberation. Porque es tan compacto, tan conciso lo que contiene el Mandukya Upanishad que tan solo en 12 versos, dice Swamiji, se puede alcanzar la divinidad. So coming back to Yoga Sutra Patanjali, Tat Japaha Tadartha Bhavanam. Entonces, Meditate on this Om with meaning. Entonces, regresando al Yoga Sutra de Patanjali, al que se ha referido Swamiji, se dice, hay que meditar en este sonido. You have to meditate on this sound, contemplating its meaning, knowing its meaning, right? Yes. Contemplando su significado, con conciencia de su significado. So the meaning is very vast, but for us the simple meaning is the sound itself is God. El significado de este vocablo es vasto, pero para nosotros lo podemos simplificar diciendo que es Dios. So when you get to silent meditation, just listen to that sound with love for God, knowing that what you're listening is God, God's presence is that sound. Entonces, Then, al estar meditando, cuando se llega al Parabhasta, se debe tener conciencia de este sonido, conciencia de que se trata de Dios. so then you can get to the samadhi state. De esta manera se puede alcanzar el estado de samadhi. That's what Patanjali was saying. Es lo que nos dice Patanjali. So we are very grateful. In Kriya practice, we are asked to listen to that inner sound.
Estamos muy agradecidos porque en nuestra práctica de Kriya se nos pide escuchar este sonido interior. If you want to know more about it, you can listen to Guruji's talk on Yoga Sutras, on these sutras that we discussed. Si se quiere saber más, también se pueden escuchar las charlas que están grabadas de Guruji sobre estos sutras de Patanjali. Guruji has given discourses on Yoga Sutra. There are 195 videos on. Están grabados en video y son 195 videos, right? Yes. Son 195 videos de Guruji en su interpretación de los sutras de Patanjali. Do you have Yoga Sutra book in Spanish from our Guruji? I don't know. I don't think so. That's a good book to translate. Sería bueno traducir esta obra, el libro de Guruji sobre los Yoga Sutras de Patanjali. Preguntaba a Swamiji si la tenemos en español, que yo sepa, ¿no? Okay. Is the time over? What's that, Swamiji? I didn't hear that. Are we You're asking about the time. time? Yeah. ¿Cómo estamos de tiempo? Pregunta Swamiji Gustavo. Bien, bien. Estamos. We're fine. Take one more hour. Una hora más, le digo. So love God, listen to the sound, go beyond Amemos. body consciousness. Amemos a Dios, escuchemos el sonido, vayamos más allá de la conciencia del cuerpo, dice Swamiji. As you listen to that sound, love God, feel yourself in that love, in that peace, in that joy. Dice Swamiji, repite, escuchemos este sonido como presencia de Dios. Let it purify our heart and mind and completely merge in God. Permitamos que nos purifique el corazón y la mente para podernos fundir en Dios. Today in India they are celebrating Diwali, so on this occasion I wish you all happy Diwali. Hoy en la India se está celebrando el festival de Diwali y dice que les deseo a todos un feliz Diwali. With this, I conclude the talk. Thank you. Con esto concluimos la charla. Om Purnamataha Purnamidam Purnat Purnam Udachyate Purnasya Purnamadaya Purnamevavashishyate Om Shanti Shanti Shanti. Thank you all. Gracias a todos. Gracias, Swamiji. Thank you, Swamiji. Beautiful talk. Thank you.